الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en du'anike Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ko waɗi en julɓe. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ko moƴƴinani en ɗan ngurndan men. Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en e jombindirgol hakkunde suka e jiwo. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi jombindirgol hakkunde men e Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en ɗiɗo neemaaji ɗuuɗuɗi. Tawi no jeyaa e neemaaji ko ɓuri ɗuuɗude kon e hoore ɗiɗo leydi jombindirgol. Ko wanno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe inni, "الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة." Maanaa aduna on ko o neema, neemaaji ɗin no ɗuuɗi e oɗo aduna. Otooji no woodi ko ɗe neema, avionji no woodi ko ɗe neema, batooji no woodi ko ɗe neema, ɗii cuuɗi no woodi ko ɗi neema. Kono Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "وخير متاعها المرأة الصالحة." Ko ɓuri moƴƴude e neemaaji ɗin fow ka hoore leydi ɗoo ko sonnaajo moƴƴuɗo. Sonnaajo moƴƴuɗo, eɗen anndi otowal maa ngal, si tawii hawri a faalaama ƴawde e maggal, kanngal otowal maa ngal, ngal innataa ƴaw, ngal innataa jooɗo, ngal innataa huɓɓinan, ngal innataa yahu, ngal innataa accir nii. Ko a aray tun, uddita otowal maa ngal ƴawa, kono sonnaajo, e o innete hino ko ñaamataa kon, hino ko wattaa kon, kala ko wattaa kon, sonnaajo on o yewtete, o ɓuttina ma ɓernde e dow kon ko wattaa kon taw, ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "خير متاعها المرأة الصالحة." Haray ɗon en du'anike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydu yurmeende makko nden e moƴƴereeji makko ɗin, yo ɓantan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam martabaaji toowuɗi, tedduɗi. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en ƴettingol Nelaaɗo e noddangol faade e rewgol Allah subhanahu wa ta'ala e ɗoftagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray non hannde hiɗen e welo welo timmungo, welo welo ɗuuɗungo, ko ɗum woni jombeede o jiwo ɗoo e o suka wonɗo e jombude o jiwo ɗoo. Haray ɗe waɗde bayaana yewtereeji ko ari ka Lislaam, ko Allah subhanahu wa ta'ala yewti, e ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti fii jombindirɓe, maa fii jombuɗo, maa fii jombaaɗo, maa fii galleeji ɗin, ko honno ɗiɗo galleeji ɗi moƴƴirta si tawii dewgal humaama e ko nantata sifa ɗum ɗon. Haray non annden goo goo taw humugol dewgal ngal, si tawii Allah subhanahu wa ta'ala newni yimɓe ɗiɗo dewgal humaama hakkunde maɓɓe, haray en anndu Allah subhanahu wa ta'ala ɗoftaama. Ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri waɗaama. Haray ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗi waɗaama. Ko Nelaaɗo yamiri waɗaama. Haray ɗum ɗon annden ko moƴƴereeji moolanaaɗi. Haray non hiɗen fuɗɗaade yewtugol nde yewtere ɗoo fii hakkunde jombindirɓe, maa ɗum jombuɗo ko honno jogortoo dewgal makko, maa ɗum jombaaɗo on ko honno kanko kadi jombaaɗo on o jogortoo dewgal makko ngal. Haray non Allah subhanahu wa ta'ala nani ɗoo, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون." Allah subhanahu wa ta'ala inni no jeyaa e aayeeje makko, maa ɗum maande, maa ko ɗum woni maandeeji ko anndirtee kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo woodaa. Ko anndirtee ko kanko tagi, ko anndirtee kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo woodaa, "أن خلق لكم", nde o tagani on, "من أنفسكم", e pittaali mon ɗin, "أزواجا", sonnaaɓe. Hiɗen anndi nde baaba men Aadam, neene men Hawwaa'u ko tagaa ko e baaba men Aadam. Allah subhanahu wa ta'ala tagani en sonnaaɓe. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "لتسكنوا إليها", fii yo on deeƴu e ɓee sonnaaɓe, fowtoɗon. No gorko on fowtortoo e sonnaajo on non, ko non kadi sonnaajo on fowtortoo e gorko on. Ɓe fow e maɓɓe ko fowtere wonande oya. Gorko on, sonnaajo on, ko fowtere wonande mo, sonnaajo on kadi ko fowtere moolanaande wonande gorko on. Si tawii hawrii gorko o jombaa, haray fowtagol ngol hino mankani mo. Si tawii kadi hawrii sonnaajo o jombaaka, haray fowtagol ngol hino mankani mo. Haray Allah subhanahu wa ta'ala waɗii hakkunde jombindirɓe ɓen fowtere moolanaande. Haray non, haray ko honɗun ɗum ɗoo holli? Kala sonnaajo jombaaɗo himo haani ɗaɓɓude fowtagol e moodi makko. Kala kadi gorko jombuɗo himo haani ɗaɓɓude fowtagol e sonnaajo makko mo o jombi on. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗoo, ko o waɗirani gorko, gorko, o waɗirani sonnaajo, sonnaajo, o hoddiri dewgal hakkunde maɓɓe ko fii yo gooto e maɓɓe fow fowto e oya. Fii yo gorko on fowto e hoore, e sonnaajo on, sonnaajo on kadi fowto kadi e gorko on. Haray ko fowtere wonande ɓe kamɓe ɗiɗo non. Haray no ɗum ɗoo ko huunde ɗaɓɓeteende, maanaa jombuɗo no haani ɗaɓɓude e no o fowtoroo e ɓeyngu makko. Ɓeyngu kadi jombaaɗo hino haani ɗaɓɓude no o fowtoroo e jombuɗo mo on. Ko waɗi non, ɓe fow e maɓɓe, Allah subhanahu wa ta'ala inni ko o waɗirani ɓe, ɓe fow e maɓɓe, ko yo gooto e maɓɓe fow fowto e oya. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi hakkunde jombindirɓe ɓen giggol e yurmeende. Haray ko honɗum woni ɗum ɗoo? Haray ko ɗum woni giggol ko ɗaɓɓetee ɗum hakkunde jombindirɓe. Ko ɗum woni, si tawii sonnaajo jombaama, himo haani ɗaɓɓude yo jombuɗo mo on yiɗu mo, maanaa giggol ko ɗaɓɓetee ɗum, maanaa gorko ko haanuɗo ɗaɓɓude e yo ɓeyngu makko yiɗu mo, maanaa o waɗa piiji fii yo ɓeyngu makko yiɗi mo, o waɗa konnguɗi labaaɗi, o yewta konnguɗi labaaɗi, o yewta konnguɗi moƴƴuɗi fii yo ɓeyngu makko yiɗu mo, o golla golle fii yo ɓeyngu makko welto. Kala gollal ngal gollantaa ɓeyngu maa, gollir hara anniye maa on ko fii yo ɓeyngu maa welto. Kala kadi sonnaajo, ko o gollanta moodi makko, o gollirana moodi makko fii yo moodi makko welto. Haray ɗum ɗoo ko huunde wirnaniinde jombindirɓe ɗuuɗuɓe. No woodi sonnaaɓe buy jombaaɓe. Hay si tawii hawrii ɓe waɗanay moodi maɓɓe ko ɓe haani waɗde kon, ɓe waɗirtaa ɗum ɗon fii yo moodi maɓɓe welto, maanaa ko ɓe waɗirta ko fii tun wonii farilla e hoore maɓɓe waɗugol ko ɓe haani waɗde kon, maa ɗum wonii si tawii hawrii ɓe waɗaali, gorko on piyay ɓe, maa ɗum hawrii si tawii hawrii ɓe waɗaali ko ɓe haani waɗde kon, kamɓe sonnaaɓe ɓen ɓe heɓay feloore, maa ɗum waɗa non kadi gorko on, e o hula feloore maa ko nandata e sifa ɗum ɗon, haray an gorko jombuɗo on, hiɗa haani ɗaɓɓude golleeji buy ɗi gollataa, kala kadi ko gollantaa ɓeyngu maa, golliranaa mo fii yo o welto, kala kadi sonnaajo on ko o gollanta moodi makko, o gollirana moodi makko fii yo moodi makko welto. Haray non, Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗum ɗo, inna fi dhalika, woni e ɗum ɗo, la ayatin, aayeeje, li qawmin, wonande yimɓe, yatafakkaruna, ɓe no miijitoo. Mo miijitike ko woni hakkunde jombindirɓe gila ka dewgal fuɗɗaa haa ka lannoyi, gila e geɗal ɓe ko yaltata e mu'un, gila e moƴƴereeji buy ko yaltata e mu'un, o taway Allahu subhanahu wa ta'ala ko o mawnuɗo, ko o tiiɗuɗo. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo haanaa reweede, himo haanaa teddineede. Ko waɗi non ɗee golle wonɗe e feƴƴude ɗoo fow, haray ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗii neemaaji ɗoo, waɗani en enen bani Aadama ɗii neemaaji ɗoo. Haray non, sen ndaari Allah subhanahu wa ta'ala tagii mummunteeji ɗin, o tagii be'i, o tagii baali, o tagii na'i, e ɗin ɗoo fow, hara ɗum ɗoo fow no mari e yottondirgol hakkundeeji mu'un, kono Allah subhanahu wa ta'ala waɗani e enen bani Aadama teddungal ngal tawata Allah subhanahu wa ta'ala waɗanaali ɗum ɗon e honɗum mummunteeji ɗin, be'i ɗin e baali ɗin. Haray Allah subhanahu wa ta'ala waɗani en teddungal moolanaangal ka jombirgol, ka jombindirgol. Shari'a al-Islam ko yewti kon Nelaaɗo Allah subhanahu wa ta'ala ko yewti e fii hakkunde jombindirɓe e ko Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam yewti fii jombindirɓe kon, haray ko piiji moolanaaɗi haanuɗi taskiteede. Haray ɗen hikkita ɗon anndintingol en wonde manna kala jombuɗo maa jombaaɗo himo haani laɓɓinde anniyee makko on ka jombugol tawo. A laɓɓingol anniyee maa on. Si tawii hawrii anniyee on laaɓii, golleeji ɗin kadi ɗi moƴƴay. Anniyoɗaa ko wonɗaa e jombirde oo ɗoo sonnaajo, ko fii yo a heɓu mbelenduru e makko, yo a heɓu ko weltinta ma e oo sonnaajo ɗoo, oo sonnaajo ɗoo o danda ma ndaarugol sonnaajo janano, oo sonnaajo maa ɗoo o yonana ma e sonnaaɓe hedditiiɓe ɓen, hara a yawtataa keerol yahanaa sonnaaɓe hedditiiɓe e ko nandata e sifa ɗum ɗon. Hara ko ɗum woni anniyee on, an gorko wonɗo e jombude on, ko fii yo a hisin hoore maa e jeeno, a yahataa hande kadi a ndaarataa debbo janano, a yahataa ka debbo janano, a haajaaka e debbo goɗɗo go'o, ko haajaɗaa ko e oo sonnaajo mo jombinaɗaa ɗoo, mo okkaɗaa ɗoo, haaju maa on fof ko e oo sonnaajo ɗoo. Haray ɗun ɗoo no jeyaa e anniyeeji ɓurɗi moƴƴude ɗi goɗɗo anniyotoo e jombugol ngol, fii yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinan mo dewgal ngal, yo taw hara ko sabu Allahu o jombiri, fii yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu mo boneeji ɗin. Ko honɗun no waɗi ɗun ɗon? No woodi jombuɓe ɗuuɗuɓe, hara si ɓe faalaama haala welka e sonnaajo, ko yo ɓe yewtidu e sonnaajo mo ɓe fotti e hoore laawol, ɓe yiɗi e makko, ɓe inna jaaraama, naalaa ton, ɓe welnoo on ɗon moƴƴa. Maa ɗun no woodi woɓɓe goo ndaarayɓe sonnaaɓe jananɓe, maa ɗun rewɓe jananɓe ndaarandeeji hulɓiniiɗi, maanaa ndaarandeeji ndaarugol goɗɗo gila ka koyɗe haa ka teppe, ndaara no on tigi labira, ndaara no on tigi njanɗiri. Haray ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗiran ma sonnaajo e sonnaajo ko fii yaa ndaaru mo. Heɓaa faaleeji maa baŋŋe ndaarugol ɗin fow e on sonnaajo ɗon, heɓaa faaleeji maa kadi ko gorko faaletee e sonnaajo kon fow e on sonnaajo mo jombinaɗaa ɗon, mo okkaɗaa ɗon, kala faaleeji maa ɗin hara e kala ko ndaarataa, kala ko memataa, kala ko yewtidataa e mu'un, hara ko oo sonnaajo mo sariya on waɗi ko sonnaajo maa, hara ko on ɗon. Hara jeyaaka e pinal, jeyaaka e anndugol, jeyaaka e faamugol, yo gorko welno sonnaaɓe kala ɓe o yi'i, o inna emba hiɗa labaa, emba hiɗa njanɗi, emba hiɗa foti, emba hiɗa njanɗi. Haray ɗun ɗoo wanaa huunde labaande, wanaa huunde yaadude e Lislaam. An gorko on, ko haanuɗaa fewtude ko ɓeyngu maa, inna emba hiɗa labaa, emba hiɗa foti, emba hiɗa njanɗi, emba miɗo yiɗu maa, emba miɗo faala maa, emba hiɗa waalanii lan. An gorko on, ko ɓeyngu maa haanuɗaa yewtude sifa ɗii ɗoo piiji, wowla haa ka faalaɗaa. Kono jikkuuji worɓe goo ko jogii, tawa ɓe ko jombuɓe, maa ɗun sonnaaɓe goo ko jogii, tawa ɓe ko jombaaɓe, tawa ɓe ndaaray gorko janano, ɓe yewtiday e gorko janano, ɓe wowliday e gorko janano haalaaji ɗin fow. Haray ɓee ɗoo ɓe anndaali ko honɗun ɓe jombani, ko jombanɗaa ko fii yo ɓeyngu maa yone e kala sonnaajo janano, haajuuji ko tawata kon fow, kala ko tawata ndee ɗoo huunde ko ko sonnaajo jogitii, ɓeyngu maa waawete yonande e nden huunde ɗon. Haray non ko ɗun waɗi e gorko ko jombiri sonnaajo ko fii yo heɓu welo welo, o heɓa kadi fowtere, o heɓa kadi deeƴere, wonkii makko kin deeƴa, o weltoo. Haray kadi sonnaajo kadi ko ɗun wona e jombireede. Haray ɗun ɗoo hino majjani sonnaaɓe ɗuuɗuɓe, hino majjani kadi worɓe ɗuuɗuɓe. Haray ɗun ɗoo hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo artiran en ɗun ɗoo e galleeji ɗin. Hara worɓe ɓen ɗaɓɓay e weltaare e welo welo e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, e worɓe ɓen kadi ɗaɓɓay weltaare e welo welo. E worɓe ɓen ɗaɓɓay weltaare e welo welo e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen kadi ɗaɓɓiray non weltingol moodiɓɓe maɓɓe ɓen e piiji ɗin ɗi fow majji. Haray non hiɗen ara ɗoo al-huququ zawjiyya, haqqeeji ɗi tawata si tawii yimɓe jombindirii, haray Allah subhanahu wa ta'ala no yewti haqqeeji, Nelaaɗo no yewti haqqeeji ɗi tawata no waɗɗii gorko on jonnitugol sonnaajo on ɗin ɗon haqqeeji, no waɗɗii sonnaajo on jonnitugol gorko on ɗin ɗon haqqeeji. A lannataake si tawii hiɗa yiɗi, maa hiɗa faalaa, maa ko nantata e sifa ɗun ɗon, haray no waɗɗii ma an jombuɗo on jonnitugol ɓeyngu maa ɗin ɗon haqqeeji. No waɗɗii kadi gorko on kadi jonnitugol ɓeyngu makko haqqeeji ɗi tawata ɗin Lislaamu on waɗi hakkunde maɓɓe. Haray ko adii kon, yajibu lizawjati ala zawjiha huququn kathiratun thabatat laha bi qawli Llahi ta'ala, "Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." Haray no woodi haqqeeji ɗuuɗuɗi waɗɗiiɗi gorko on, fawiiɗi gorko on, yo o timminan ɗin ɗon sonnaajo on. Ko ɗun non no waɗi Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf." No woodani sonnaaɓe ɓen haqqeeji ɗi tawata worɓe ɓen no haani ɗi daranaade, wano wonirani non sonnaaɓe ɓen haqqeeji ɗi tawata hiɓe haani daranaade moodiɓɓe maɓɓe ɓen e ɗin ɗon haqqeeji. Wa bi qawli Rasuli sallallahu alaihi wasallam, e maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Inna lakum min nisaikum haqqan, wa li nisaikum alaykum haqqan." Rawahu Ibnu Majah. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Inna lakum min nisaikum haqqan." No woodani on haqqeeji e sonnaaɓe mon ɓen, maanaa no woodi haqqeeji ɗi tawata sonnaaɓe mon on ɓen no haani on daranaade e ɗin ɗon piiji. No woodani on onon kadi, no woodani sonnaaɓe mon on ɓen haqqeeji ɗi onon worɓe ɓen haanuɗon daranaade. Si tawii hawrii worɓe ɓen daranike haqqeeji sonnaaɓe ɓen fow, sonnaaɓe ɓen daranike haqqeeji gorko on fow, haray ɗun ɗon wonay ɓen ɗon haray ɓe wuurii e hoore ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala, e hoore baraaji ka Allah subhanahu wa ta'ala, e hoore e moƴƴere aduna e laakhara, e hoore wondugol e baraaji. Ɓen, wa min hadhihi al-huquq, no jeyaa e ɗin haqqeeji waɗɗiiɗi gorko on, yo o darano fii mun, o jonnita ɗi sonnaajo on, nafaqatuha min ta'amin wa sharabin wa kiswatin wa sukna bil ma'ruf. Haray no waɗɗii kala gorko jombuɗo, haray hino waɗɗii mo, no waɗɗii, no waɗɗanii mo yo o jonnito sonnaajo makko on ñaametee. Maanaa ñaametee on ko gorko on waɗɗii addugol. Ñaametee on, maanaa ko defetee kon. Innaaka non ɗoo yo goɗɗo yaw o soodoya ñaametee defaaɗo o adda. Addugol ko defetee kon ka galle. Addoygol ko defetee kon ka galle, ɗun ɗon ko gorko on waɗɗii. Ñaametee on. E njaram on ko yaretee kon, maanaa si tawii hawrii ko ndiyam, e si tawii hawrii moyen no woodi fii jus, e ndiyam, e ko nanta tawi sifa ɗun ɗon ko yaretee kon, ɗun ɗon kadi ko gorko on waɗɗii addugol. Haray non, ñaametee on ko gorko on haani daranaade adda e galleeji ɗin. Addana sonnaajo on ko o waawata ñaamude ko yonanta mo, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen. Jooni non, si tawii hawrii gorko on ko o miskiino, o alaa, si tawii sonnaajo on wallitorike mo golleeji nder suudu, wano golleeji ko tawata sonnaajo no waawi yeeyude ka suudu, maa himo waawi gollude golle hoy seeɗa hoy koy tawata waata mo yaltinde ka suudu makko, fii yo o wallito moodi makko fii dépense on seeɗa, haray ɗun ɗon ella alaa e mu'un. Kono non no waɗɗi ma an gorko on addangol ɓeyngu maa ko ñaametee kon e ko yaretee kon ko waawata mo yonde. Wa kiswa, e holtingol sonnaajo on. Si tawii hawrii juldeeje hewti, maa sonnaajo on conci makko ɗin lannii, no waɗɗi ma an gorko on holtingol sonnaajo maa on. Wa sukna bil ma'ruf, no waɗɗi ma an gorko on kadi honnugol ɓeyngu maa e galle ɗe tawata no yaadi e makko kanko sonnaajo jombaaɗo on. Haray no waɗɗi ma an gorko on honnugol ɓeyngu maa. Haray non ɗun ɗon fow ko bil ma'rufi no moƴƴiri. Haray ko yaa addu ñaametee ɓeyngu maa on no moƴƴiri. Wanaa yaa addu ko ñaametee kon, maa ko defetee kon, yennaa ɓeyngu maa wattaa hoore ɗon. Wanaa addu ko yaretee kon, innaa ɓeyngu maa mi ronkanii ma ɗun. Ɗii dépensiiji maa no ɗuuɗi. Ko ko ñaametee no ɗuuɗi. An a ñaamay ñande o saakun maaro fayda no lanni, min mi ronkanii ma ɗun. Haray wonaali bil ma'rufi no moƴƴiri. Ka holtingol kadi ɓeyngu maa, holtinaa mo conci ɗi tawata ɗii conci ɗon no waawi mo surrude ɓanndu makko ndun no fow makko, haray holtingol mo conci surrayɗi mo ɓanndu makko ndun fow conci moƴƴuɗi, haray ɗun ɗon kadi ko waɗɗi maa ko an gorko on, haray kadi holtiniraa mo no moƴƴiri, wanaa yaa holtin mo haa gaynaa, fawaa ɗon yennugol, maa fawaa ɗon wikkagol, maa fawaa ɗon e jaɓuɗo awa ɗee lince, maa ɗun ko nantata e sifa ɗun ɗon haray moƴƴaali. Ka honnugol kadi ɓeyngu maa, e sonnaaɓe ɓen e wattana yila enen jombuɓe ɓen fii yaa honnu ɓeyngu maa hoɗo ngo tawata no wondani mo e teddungal. No wondani mo e teddungal kanko sonnaajo jombaaɗo on. Ko waɗi non koɗooli go'o, ay maanaa sonnaajo on si o wonii e majji haray mo ɓittii, hara sonnaajo on no ɓittii, maanaa gorko himo e galle, himo wondi e miññiraaɓe makko ɓen ka nder galle ton. Himo wondi e kotiraaɓe makko ɓen ka nder galle ton. No waɗi chambre-uji tati. Chambre bee ko sukaaɓe. Ara honna ɓeyngu maa e chambre goo. Wallahi haray ɗun ɗoo a ɓittinii sonnaajo on moƴƴa. Ko waɗi non kanko sonnaajo on, o waawataa memminaade ka chambre ton. Kala ka waɗi ka chambre ton, haray no nootidaade e chambre-uji hedditii ɗin. Haray wallahi ɓittere no e mu'un moƴƴa. Sonnaaɓe go'o ka ɓe honnetee e nokkeeli go'o, tawata kala ko waɗi e nder galle ɗen, nootitoto e nder galle ɗen, tawa nder galle ɗen no honnaa, no ɓittinaa, no ƴiƴaa nder ton haa haray ɗun ɗoo Gooto fow gooto no haani honnude ɓeyngu mun e nokkuure ka tawata no wondani e ɓeyngu makko e fowtere, fii yo ɓeyngu makko waaw mo ɗoftaade. Wata aamu yahude luwaa ka pottitiɗaa seeɗa, maa ƴettaa galle ka pottitii seeɗa, maa ɗun ko nantata e sifa ɗun ɗon, fii yo ɓeyngu maa heɓu no, fii yaa heɓu no wondiraa e ɓeyngu maa, hara ɓeyngu maa no welti. No woodi nokkeeli buy e sonnaaɓe jommbaaɓe e nokkuureeji ka ɓe honnaa ɗon, tawa hiɓe ɓittii haa tawata ɗun ɗon haɗay ɓe waawugol jonnitugol haqqeeji maɓɓe ɗi ɓe haani jonnitude moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Haray ɗun ɗon ko wattangol yila ɗun ɗon. Si tawii hawri e an gorko on a jombii sonnaajo, honnu mo e nokkuure ka tawata o ɓittaaki, wonki makko kin ki ɓittaaki. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu ko Nelaaɗo on maaki kon, liman sa'alahu an haqqil mar'ati ala zawj, maanaa goɗɗo lanndino Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko honɗun woni haqqe sonnaajo waɗɗiiɗo gorko on jonnitugol. Nelaaɗo on maaki, "Tut'imuha idha ta'imta." No waɗɗi ma an gorko on ñammingol sonnaajo on si a ñaamii. "Wa taksuha idha iktasayta." No waɗɗi ma an kadi holtingol sonnaajo on si tawii a holtii. "Wala tadribul wajh, wala tuqabbih." Wata a piyu yeeso ngon, si arii fii piyugol, tawi ko maa, wata a piyu yeeso ngon. "Wala tuqabbih," wata a yennu mo yennooreeji jaasinayɗi mo. Maanaa wala tuqabbih, wata soɓi, maanaa yewtugol mo, yennugol mo yennooreeji jaasinayɗi mo, hoynayɗi mo. "Wala tahjur illa fil bayt," wata feru ɓeyngu maa si wanaa ka suudu. Wata yaltin mo ka suudu ka honnuɗaa mo ɗon fii o yeddondiri, naɓaa mo nokku goo, honnaa mo feere fii yaa terto mo fes. Wata a feru mo kadi si o yaltii ka yaasi, hara naa ka nder suudu wonɗon, e holla yimɓe ɓen fow wonde manna oo ɗoo no pottiti ma, wanaa a wondaa e makko few. "Wala tahjur illa fil bayt." Ɓe inni ɗoo, "La yuhawwiluhu ila baytin akhar yahjuruha fi," o wanaa yo o ƴettu sonnaajo on, o honnoya mo feere ka winnitii gokkun fii yo o waawu, e piide misal, fii yo o waawu tertagol sonnaajo on, sonnaajo on o wonno mo kanko tun. Haray non, sonnaajo fow sonnaajo jommbaaɗo, haray mo jogii ɗii haqqeeji ɗi wonɗen ɗoo, okkore jonnegol ko ñaamata kon, e holtinegol, e honnegol no moƴƴiri kadi. Honna on tigi no moƴƴiri, okkoraa mo ko ñaametee no moƴƴiri, addiraa ñaameteeji ɗin no moƴƴiri, wondude e teddungal, holtinaa mo no moƴƴiri. Haray haqqeeji mon, al istimtaa'u, fa yajibu alayhi an yata'aha walaw marratan fi kulli arba'ati ashhur, in ajaza ala qadri kifayatiha minhu, li qawlihi ta'ala, lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. ثالثا، المبيت عندها في كل أربع ليال ليلة، إذ قضي به على عهد عمر رضي الله عنه. رابعا، القسم لها بالعدل إن كان لزوجها نساء غيرها، لقوله صلى الله عليه وسلم: من كانت له امرأتان يميل لإحداهما على الأخرى جاء يوم القيامة وأحد شقيه ساقط. رواه إمام أحمد. خامسا، أن يقيم عندها يوم تزوجه بها سبعا إن كانت بكرا، وثلاثا إن كانت ثيبة، لقوله صلى الله عليه وسلم: للبكر سبعة أيام، وللثيب ثلاث، ثم يعود إلى نسائه. رواه مسلم. سادسا، استحباب إذنه لها في مرض أحد محارمها وشهود جنازته إذا مات، وزيارة أقاربها زيارة لا تضر بمصالح الزوج. Haray non, si tawii hawri sonnaajo jombaama, haray no waɗɗi ma an gorko on ka waalataa ka suudu makko, no waɗɗi ma ka waalataa ka suudu makko kala balɗe nayi ka timmi. Haray no waɗɗi ma ka waalaa ka suudu makko. Si tawii hawri ka jombuɓe, si tawii, fii honɗun ɓe inni ɗoo, Umar ibn al-Khattab, o ñaawiino wonde man na neɗɗo jombuɗo sonnaajo, hay si tawii hawri ɗa mari golle, maa ɗa mari nokku goo ka wonɗaa e golloyde waaloya, wata a jombu sonnaajo ronkaa naatude ka suudu makko balɗe nayi fow. Haray ɗun non no ɗuuɗi. Ka balɗe nayi, balɗe nayi ɓe hiɗa haani no waɗɗi ma ka waalaa ka suudu makko, ñallal gootal si tawi hawri hiɗa jogii nokku goo ka wonɗaa e gollude, ka wonɗaa e gollude ka tawata a yahay waaloyaa ton, haray no waɗɗi ma artugol e balɗe nayi ɓe, ɗun ɗoo ko huunde waɗɗiinde, wanaa wi'ugol si tawi hawri e a suɓindina. Amma non si tawi hawri e ɓeyngu maa no ɗon, haray wanaa yaa waaloy nokku goo, maa yaa hiiroy nokku goo, accaa ɓeyngu maa ka suudu kanko tun. Haray non kala marɗo kadi sonnaaɓe ɗiɗo, maa tato, maa nayo, haray no waɗɗii gorko on nunɗugol hakkunde sonnaaɓe ɓen, ko o senndi hakkunde maɓɓe waalagol kon, si tawi ko balɗe ɗiɗi, si ko ñallal gootal ka sonnaajo bee sonnaajo, no waɗɗii gorko on nunɗugol hakkunde sonnaaɓe ɓe o jombi ɓen ka ñaametee, e ka waalagol, e ka honnugol, si o ɓurdindinii hakkunde sonnaaɓe makko ɓen e fii ɗii ɗoo piiji ka ñaamugol, ka ñammingol, ka dépensugol, dépenseji ko addata kon, tawa si mo addande o ɗaa o adday ko tiiɗi, si mo addande o ɗaa o addataa ko tiiɗi, si tawi hawri ko o ɗaa o holtinay mo ko tiiɗi, si tawi hawri ko o ɗaa o holtintaa mo ko tiiɗi, haray no waɗɗii sonnaajo on, gorko on nunɗugol hakkunde sonnaaɓe ɓe o jombi ɓen. Ko waɗi non Nelaaɗo hino maaki, kala arɗo, kala on e jombuɗo sonnaaɓe, o liiƴori senngo wooto tun, o oddiri senngo wooto tun, o dépensiri senngo wooto tun, o ara e yawmal qiyamati tawa senngo makko goo hino maayi. Haray on ɗon o ardoyay yawmal qiyamati, haray himo mari ledde. Haray ɓenni ɗoo kadi, si tawi hawri gorko jombii sonnaajo, si tawi ko jiwo o jombi, haray no waɗɗii mo waalugol ka on jiwo ɗon balɗe jeeɗiɗi, wondugol e makko balɗe jeeɗiɗi. Si tawi hawri himo mari sonnaaɓe woɓɓe go'o, onsay non o senndana, e o fuɗɗo non senndugol ñalɗi ɗin. Amma si tawi hawri goɗɗo jombii sonnaajo, tawi hawri on tigi ko jombanooɗo nokku goo, haray no waɗɗanii on gorko ɗon ka o waala ka on sonnaajo mo o jombi ɗon balɗe tati. Haray ɗun ɗon, ɗen balɗe tati ɗe o waali ɗon ka on sonnaajo mo o jombi, tawa ko jombanooɗo nokku goo serta, haray ɗun ɗon senndantaake sonnaaɓe hedditiiɓe. Si tawi kadi hawri goɗɗo jombii jiwo, o waali ka makko balɗe jeeɗiɗi, kanko jiwo on, haray o fuɗɗo non senndugol hakkunde maɓɓe, kamɓe sonnaaɓe hedditiiɓe ɓen, no fotondirta hakkunde maɓɓe. Haray ɓen ɗoo, حقوق الزوج وللزوج على زوجته حقوق ثابتة بقوله تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، فما عليهن حقوق الزوج. ولقوله صلى الله عليه وسلم: إن لكم من نسائكم حقا. Haray Allah subhanahu wa ta'ala no inni ɗoo wala, no waɗɗani, ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف, no waɗɗani sonnaaɓe ɓen e haqqeeji, maanaa sonnaaɓe ɓen no jogii haqqeeji ɗi ɓe haanaa jonniteede, wano woodiri non sonnaaɓe ɓen haqqeeji waɗɗiiɗi ɓe jonnitugol e moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Haray non, aranun ɗun, الطاعة في المعروف. No waɗɗii sonnaajo ɗoftagol moodi makko. Haray ɗoo ka ɗoftaare ɗoo, ko huunde ɓurnde sattude nden nii, yo sonnaajo ɗofto moodi makko kala ko o yamiri mo. Kala ko moodi maa yamir maa, tawa wanaa yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala no waɗɗi maa an sonnaajo on ɗoftagol. Haray ka ɗoftagol ɗoo no satti. Hiɗen anndi Ibliis, o salino ɗoftaade Allahu subhanahu wa ta'ala ko Allahu yamiri mo kon, o yaltinaa ka aljanna. Haray wata en hayfin fii ngol ɗoftagol, no woodi sonnaaɓe buy e galleeji buy ɗi tawata sonnaaɓe ɓen ɓe ɗoftaaki no ɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Haray ɗoftagol ngol ko huunde wondude e baraaji, huunde tawaynde ko dewal. Si a ɗoftike moodi maa ko o yamir maa woo, an sonnaajo on, haray yaa anndu a heɓay baraaji ɗin ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kono haray yen anndu no woodi sonnaaɓe goo jommbaaɓe, haray ɓe fonni hoore maɓɓe e moodiɓɓe maɓɓe ɓen ka ɗoftagol. Si moodi maɓɓe yamirii ɓe, ɓe inna kamɓe kadi ko yo ɓe wowlu, maa ka yo ɓe addu feere, maa ɗun ɓe inna kamɓe kadi ko nii ɓe warrata. Haray an sonnaajo on, no waɗɗi maa ɗoftagol moodi maa kala ko o yamir maa, kala ko moodi maa won maa e yamirde. Golleeji yaa waɗu, no waɗɗi maa an sonnaajo on ɗoftagol moodi maa ɗi fof majji. Si wanaa hara moodi maa yamire ko harmi. Yaa waɗu ko harmi, haray ɗun ɗon waɗɗaaki ma ɗoftagol. Haray non, no waɗɗi maa an sonnaajo on ɗoftagol moodi maa bil ma'ruufi kadi no moƴƴiri. Kala sonnaajo jommbaaɗo hino haani ɗoftaade moodi makko no moƴƴiri. Wanaa yo moodi maa yamire, ɗoftoɗaa mo, kono yennaa mo, maa aybinaa mo, maa aytitaa mo, wattaa ɗon. Kono moƴƴiri ko ya ɗofto moodi maa, Haa gaynaa tawa ɗoftagol moodi maa ngol kadi no wondi e teddungal. Hara naa yaa ɗofto moodi maa, kono hara wondaa e teddungal, hara no wondi e hoyre, no wondi e jaasingol, hara ɗum ɗon moƴƴaani. فتطيعه في غير معصية الله تعالى وبالمعروف. Ɗoftoɗaa moodi maa ko o yamiri maa kon fof no moƴƴiri kadi, kala ko tawata moodi maa yamirii ma ko tawata wanaa yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. فلا تطيعه فيما لا تقدر عليه أو يشق عليها، لقوله تعالى: فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Haray kadi kala ɗoftaare ko tawata kon sonnaajo on hino waawi. Si tawii gorko on yamirii sonnaajo on ko o waawataa waɗde, yo o waɗu, haray ɗon waɗɗaaki sonnaajo on ka o ɗoftoo moodi makko. Kono kala ko tawata sonnaajo on hino waawi waɗde, haray yo sonnaajo on anndu o fotataa e gorko on ka galle. O fotataa e gorko on ka galle, ko gorko on yamirta, ko gorko on haɗata, ko gorko on yamirta kon, ko o haɗata kon ka galle, no waɗɗii e sonnaajo on teddingol ɗum ɗon, ɗoftoo ɗum ɗon, jaɓira ɗum ɗon teddingol, hara naa aykingol, naa aybitugol. Inna gorko on, hannde kadi a memminike, hannde kadi mi anndaa ko honto iwruɗon, hannde kadi mi anndaa ko honɗum e yi'uɗon, haray no waɗɗani sonnaajo on, no waɗɗii e hoore sonnaajo on ɗoftagol gorko makko on, o moƴƴina kadi ɗoftagol ngol, o ɗoftoroo mo no moƴƴiri. وقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن يسجد لزوجها. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, sinno ɓe yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo, hara ɗum no daginoo, haray ɓe waawayno yamirde goɗɗo yo sujjan goɗɗo, ɓe yamirayno sonnaajo yo sujjan moodi mum, sabu haqqeeji ɗuuɗuɗi, tiiɗuɗi, ɗi tawata hino waɗɗii sonnaajo on ɗoftagol moodi makko. حفظ ماله وصون عرضه وألا تخرج من بيته إلا بإذنه، وذلك لقوله تعالى: حافظات للغيب بما حفظ الله. Haray no waɗɗii sonnaajo on reenugol jawdi moodi makko ndin, hara ndi bonnaaka, ndi funsaaka. No woodi sonnaaɓe goo, si ɓe anndii moodi maɓɓe accii jawdi ka galle, haray kamɓe kadi ɓe heɓii no ɓe ƴettira ndin ɗon jawdi, ɓe yaha ka ɓe faalaa, ɓe waɗa ko ɓe faalaa, ɓe funsa jawdi ndin ɗoo e moodi maɓɓe artude tawa jawdi heddaaki ka galle ton. Haray non, kala sonnaajo jommbaaɗo no waɗɗii mo reenugol jawdi moodi makko ndin, o wallitoo moodi makko, hara o hikkaaki yeeso moodi makko kala jawdi ko ɓe heɓi, hara ko ɓe zeerundi ɓe mara, kanko sonnaajo on, o wona wallitotooɗo moodi makko zeerugol jawdi ndin. No waɗɗii kadi sonnaajo reenugol teddungal moodi makko ngal. Kala sonnaajo jommbaaɗo e kala gorko jommbuɗo, ɓe fow e maɓɓe no waɗɗanii oya fow reenugol teddungal oya ngal. E nde sonnaajo yaltataake galle si wanaa hara ko moodi makko newnani mo. Kala sonnaajo yaltoowo e galle, ko yo taw hara ko moodi makko newnani mo yaltugol ka galle, wanaa yo an sonnaajo on ya yaltu ka galle, yaha nokku goo hara e moodi maa newnanaali ma. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ni ɗoo, حافظات للغيب بما حفظ الله, sonnaaɓe marayɓe gunndooji moodi maɓɓe ɗin, ɓen ɗon sonnaaɓe Allah subhanahu wa ta'ala no waɗani ɓe teddungal. وقول الرسول صلى الله عليه وسلم: خير النساء اللاتي إذا نظرت إليها سرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك. رواه أبو داود. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fof, ko on sonnaajo tawayɗo si a ndaarii mo o weltinte. On sonnaajo tawayɗo si a ndaarii mo o weltinte, o waɗay ko welay ma. Kono ɗum ɗoo no woopondiri e sonnaaɓe buy e galleeji buy, galleeji ɗuuɗuɗi. Galleeji ɗuuɗuɗi, si tawii gorko on ndaarii moodi mun nokkeeli goo, e gorko, debbo, sonnaajo on no, ko honɗum ndaarirton mi? Kere on anndaa lan. Kere on anndaa lan. Ko honɗum ndaarirton mi? Ɗum ɗoo no heewi e galleeji goo. Haray non Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow, ko tawayɓe si tawii moodi maɓɓe ndaarii ɓe, kamɓe sonnaaɓe ɓen ɓe weltinay moodiɓɓe maɓɓe ɓen. E si tawii hawri sonnaajo on o ndaaraama, o lanndoo moodi makko, ko honɗum faalaɗon, ko honɗum yiɗuɗon, ko honɗum faalaɗon, ko honɗum non ndaarirde, hara ko lanndagol weltingol moodi makko. Haray no ɗum ɗoo, Nelaaɗo on no maaki ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow ko tawayɓe si moodiɓɓe maɓɓe ɓen ndaarii ɓe, ɓe weltinay moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Maanaa ɓe waɗay ko weltata, welanta moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Haray ɗum ɗoo, sonnaaɓe buy no yalti ɗoo. Parce que sonnaaɓe buy, si moodiɓɓe maɓɓe ndaarii ɓe, ɓe lanndoto piiji, ko honɗun ndaaruɗon mi, ko honɗun ko waɗi hannde kadi, kere hannde kadi on sellaa, on rikkaa hannde, ko honɗun waɗi? Haray ɗun ɗon moƴƴaali. Si tawii moodi maa ndaarii ma an sonnaajo jommbaaɗo on, haray ko yo a liiƴu hoore maa, hollaa weltaare, hollaa welo welo, hollaa moosugol, hollaa jalugol, fii ko moodi maa ndaaru maa kon. وإذا أمرتها أطاعتك. Ko ɓuri moƴƴude e sonnaaɓe ɓen fow kadi ko ɓen tawayɓe si moodi maɓɓe yamirii ɓe, ɓe ɗoftoto. Wallaahi hannde ɗun ɗoo hino manki e galleeji ɗuuɗuɗi. Yo taw hara gorko on ko yamiri woo, sonnaajo on ɗoftoto. Hara gorko on ko yamiri woo, sonnaajo on ɗoftoto. Haray ɗun ɗon hino manki e galleeji ɗuuɗuɗi. Haray non sonnaaɓe ɓen, hiɓe haani artude ka galleeji, ɓe wona ɗoftiiɓe moodiɓɓe maɓɓe ɓen, ko moodiɓɓe maɓɓe ɓen yamiri ɓe woo. E si tawii moodi maa yamirii ma, yo a naɓan mo ndiyam, yo a defu, yo a wuppu, yo a lawƴu, o yamirii ma yo a artu law, o yamirii ma yo a naatu ka suudu law, o yamirii ma wata a yahu ka kawte, o haɗii ma yahugol ka kawte, hara a nanay, a ɗoftoto. Ɗun ɗoo non hannde, wallaahi no seli sonnaaɓe ɗuuɗuɓe. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo artiran en ɗoftagol sonnaaɓe ɓen ka nder cuuɗi. Maanaa yo Allah subhanahu wa ta'ala artiran en ka nder cuuɗi, yo sonnaaɓe ɓen ɗofto worɓe ɓen. Parce que ko honɗun woni problème on e nder galleeji go'o? Si gorko on yamirii, sonnaajo on no wi'ude, "Min kadi no, min mi tawtaa on koy ɗun ɗon. Min mi faalaaka kon ko wonɗon ɗon. Min mi yiɗaa kon ko wonɗon ɗon. Kon ko wonɗon ɗon, mi faalaaka ɗun ɗon." Haray moƴƴaali few. An sonnaajo on, kala ko moodi maa yamir maa, si tawii a yiɗaa, maa a faalaaka, ko yo a waaw muññaade ka ɓernde maa, waawaa waɗande moodi maa ko o faalaa kon, maa ko o yamir maa kon. An si tawii ɗun ɗon welataa ma, an sonnaajo on, muññoɗaa. Si tawii hawri a faaliraaka ɗun, muññoɗaa. Accaa gorko maa on o laamoo ka galle, hara ko kanko wowlata ko waɗata kon ka galle ton. Hara ko kanko anndi ko watta kon, ko yamir maa woo ɗoftoɗaa, ko haɗu maa woo accaa. Haray ɗoo kadi en anndii sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen ko ɓen tawayɓe si tawii moodi maɓɓe yamirii ɓe, ɓe ɗoftoto. Kala sonnaajo jommbaaɗo e nder galle, tawa si tawii hawri moodi makko yamirii mo o ɗoftotaako, haray yo o anndu o jeyaaka e sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen. Haray yo anndu kanko sonnaajo on no woodi sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ka hoore leydi ɗoo, ɓe tawata kanko oo sonnaajo ɗoo o jeyaaka e ɓen ɗon. Haray non kala sonnaajo hino haani etaade, o wakkiloo, o jeyee e sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓe Nelaaɗo on maaki ɓurɓe moƴƴude ɓen. Hara ɗun ɗon ko waɗi ɗun ɗon ko sabu ɗoftagol moodi makko e teddingol moodi makko. O annda kadi sonnaajo ɓe annda ɗoftagol moodi maa ngol no wondi e baraaji. A naatiray ɗun ɗon aljanna. Yonii sonnaajo ko yona mo e fii moodi makko, wi'ugol si a ɗoftike moodi maa, a naatay aljanna. Ko honɗun sonnaajo ɗaɓɓata ɓuri naatugol aljanna? Ko honɗun sonnaajo ɗaɓɓata ɓuri yaafaneede bakkaatu? Ko honɗun sonnaajo ɗaɓɓata ɓuri naatugol aljanna? Alaa. Ko ɗun waɗi sonnaaɓe ɓen hino haani ɗoftaade moodi maɓɓe, ɓe annda ko ɓe ɗoftotoo moodi maɓɓe kon ko dewal naatirɗun aljanna. Si an sonnaajo on a anndii ɗun ɗon tun, ɓernde maa nden hoyay, nde newoo, nde jaɓa, hannde kadi nde jaɓa ɗoftagol, ko honno ɗoftagol no satti. Ko honno anndirɗen ɗoftagol no satti? Ɓee yimɓe wonɓe yeddude Allaahu, yara beere, yara, waɗa jeenooji, waɗa sigareeti, yara sigareeti e ko nanndata e sifa ɗun ɗoo. Ɓe wonaa wonɓe yeddude Allaahu. Ko wonɓe yeddude Allaahu, saliiɓe ɗoftaade Allaahu. Ɗun ɗon non no ɗuuɗi aduna on. En anndii si en ndaarii aduna on, wonɓe yarde beereeji, wonɓe e waɗde jeenooji, wonɓe e yarde e waɗde ko boni, en taway no ɗuuɗi. Ɓen ɗon fow ɓe yaltii e ɗoftagol Allaahu. En anndii banii Aadama on, ronkugol mo ɗoftagol ɗon, ɗun ɗon no tiiɗi e makko. Banii Aadama on no tagiraa non. Ronkugol mo ɗoftagol donc ronkugol mo ɗoftagol ngol no tiiɗi e makko. No tagiraa non. Ko ɗun waɗi sonnaajo on, si o wakkilaaki, o waawataa ɗoftaade moodi makko. Haray non, وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك. No jeyaa e sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen, tawayɓe kadi, si moodi maɓɓe yaltii ka galle, ɓe aynay galle ɗen, ɓe reena galle ɗen, ɓe ayna ɓeynguure nden, ɓe ayna ɓiɓɓe ɓen, ɓe ayna jawdi ndin. Kala gorko on haa o hewtita, o heɓataa, o hewtitataa, o tawa ton ka galle makko annde e maapaare sunaare. No woodi worɓe buy hannde e nder galleeji, ɓe yaltay tun ɓeyngu maɓɓe yalta. Ɓeyngu maɓɓe yalta, inna no yawde Jennabo, no yawde Beera, no yawde Alluuje. A yaɓɓay gorko o, moodi maɓɓe yaltay tun, kamɓe kadi ɓe yalta ka galleeji. Sonnaajo, Sa yalti ka galle, ɓiɓɓe ɓe yeeboto, ɓe yalta ka kawte, ɓe fijoya ka kawte, hara ɓe ñaamoya ka kawte ka haanaa ka ñaameede, maa ko nantata e sifa ɗon, ɓe ñaama ko ɓe waɗa piiji ɗi ɓe haanaa waɗde. Ko ɗum waɗi heddagol sonnaajo on ka nder galle, ko ɗum ɗon moƴƴani galle ɗen, moƴƴani ɓeynguure nden. Hara en teli sonnaaɓe ɓe, yo ɓe wakkilo ɓe heddoo ka galle fii dangagol ɓiɓɓe ɓen. E no jeyaa e kadi ko ɓuri moƴƴude, si tawii hawri a voyage, hay voyage daa e ɓeyngu maa. Si tawii hawri ɓeyngu maa laɓɓii yo voyage ɗum, yo yaadu nokku goo, yaada e ɓeyngu maa voyage ɗum. Haray ko wano non kadi, e no waɗɗii sonnaajo on ɗoftagol moodi makko, newinana moodi makko faaleeji, kala ko moodi makko faaletee e dakmitagol e makko kanko sonnaajo on, tawa ɗum ɗon no newi e hella sonnaajo on, wanaa huunde sattunde, wanaa huunde ƴettanteende loyru, wanaa huunde ƴettanteende boorewol, wanaa huunde ƴettanteende sentirwol, piyee taw haa raɗee ka nder suudu, yaltinee ka galle, yaltinee ka chambre. Haray wano sonnaajo mo haanaa waɗude nii. Kono non ɗum ɗoo, en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo hisin en, o danda ɗum ɗo e, ganda en ɗum ɗo e galleeji men ɗin. Haray sonnaajo on no haani jebbilaade, ɗoftoo moodi makko, hara wanaa moodi makko heɓirta e makko faale makko on, hara ko gere. Ko waɗi non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيء فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح." متفق عليه. Imaamu Bukhari, Imaamu Muslim ɓe filli oo ɗoo hadiis, wonde manna si gorko noddii sonnaajo makko e fii dakmitagol e makko e mbalndi e ɗanki, sonnaajo on salike few, moodi makko waaledii e mette e sonjaa e nder nden jemmaare ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala ittay malaa'ikaaɓe ɓen ɓe huɗa on sonnaajo ɗon jemma on fow haa weeta. Ɗum ɗon non haray sonnaajo fow, en tant que gorko hino jombu ma, dewgal hino huma hakkunde mo'on, kala ko waɗi yeddondiral, maa ko nantata e sifa ɗum ɗon, daganaaki ma an sonnaajo on, ka rewnaa ngal yeddondiral waɗungal hakkunde mo'on ɗon, maa ɗum toroɗaa moodi maa goɗɗum, o ronka heɓude feere no o waɗirana ma, maa o ronka ma waɗande sabu haqqille makko ɗen fewtanaali ɗum ɗon, inna a rewnay ɗum ɗon e salanagol moodi maa, e kanko kadi haaju makko on, salanoo mo haaju makko on, haray no harman ma an sonnaajo on ka rewnaa ɗum ɗon, e ngon senngo ɗon, lettaa moodi maa, sonjaa e moodi maa, moodi maa sonjoo o lettoo, haray ɗum ɗon no wondi e bakkaatu. Haray si tawii sonnaajo kadi no jommbaa, no waɗɗii mo, si tawii o hooray, no waɗɗii waynagol moodi makko, wonna moodi makko no faalaa hoorude, e moodi makko newnana mo. Si tawii a woni moodi makko newnanaali mo, hay so o hooraali sunnaaje ɗen. Amma farillaaje ɗen, ɗum ɗon si tawii suma hewti sonnaajo selluɗo woo o hooray, ɗum ɗon hewtaa himo lanndi moodi makko. Amma non sunnaaje ɗen, no waɗɗii sonnaajo on ka o lanndoo moodi makko, e moodi makko newna mo. Haray miɗo jogii ɗoo wasiyeeji 11, ko mi wasiyii sonnaajo, ko ɗin wonɗen e sakkitorde ɗoo. Sonnaajo fow jommbaaɗo e nder galle, miɗo wasiyii mo ɗii ɗoo wasiyeeji, haray ko ɗii ɗoo wonɗen e sakkitorde, haray no heddani en ɗoo yewtere nden 10 minutes. Haray wasiyee arano on, ko mi wasiyii kala sonnaajo jommbaaɗo e kala gorko jommbuɗo, الرضا بأوامر الله ورسوله. Weltorgol yamirooje Allaahu ɗen e Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Kala ko Allaahu yamir maa fii ɓeyngu maa, weltoraa, jaɓaa, weltoraa. Kala ko sonnaajo on yamiraa, hara ko Allaahu e Nelaaɗo yamiri mo, kanko sonnaajo on, o jaɓa, o weltora. Ɗum ɗoo tun yonii ko moƴƴina galle jommbindirɓe haa ɓe maaya. Weltorgol yamirooje Allaahu ɗen ka galle ton. Allaahu no yamir maa an sonnaajo jommbaaɗo on, yaa won ka galle, yaa heddo ka galle, wata a yaltu. Tawa ɗum no wela maa ka wonkii maa, ka heddotoɗaa ka galle, wonaa ka galle. Allah subhanahu wa ta'ala no, "وقرن في بيوتكن", ñiiɓee ka galle mon, hara ɗum no weltin maa ka ɓernde maa. Sabu non ko huunde nde Allaahu yamir maa. Weltorgol sonnaajo on yamirooje Allaahu ɗe Allaahu on yamiri mo ɗen e fii dewgal makko ngal no wonira ɗon. Weltorgol ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni wasiyee an mo mi wasiyii kan sonnaajo. E wongol ka suudu mum, sa yaltay ka suudu moodi maa, ɓornagol conci timmuɗi, buuma ɓanndu makko ndun fow, ɗi buuma yeeso ngon, buuma ɓanndu maa ndun fow, ɓornoɗaa conci yottiiɗi. Ko ɗum woni weltorgol ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yamir maa an sonnaajo on. E weltorgol kadi gorko on kala ko Allaahu yamiri mo. Yami, Allah no yamiri ma dépensugol ɓeyngu ma, tawa dépensugol ɓeyngu ma on no wela ma, no weltina ma ka ɓernde ma. Parce que ko Allahu yamiri ma, honnugol ɓeyngu ma e ko nattata sifa ɗum non. Ɗimmun ɗon as-sabru ko muññagol, miɗo wasii kala sonnaajo jombuɗo, kala gorko jombuɗo kan e kala sonnaajo jombaaɗo, miɗo wasii ɓe ɓe muñño. Ko waɗi non a heɓataa moƴƴere si a muññaaki. Kala moƴƴereeji ɗin ko ɓaawo muñal. Ndaaru sa darnay suudu, a ɗaɓɓay taw jawdi duuɓi. Maçon ara, manœuvre ara, ɓe jasa ngayka. Maçon ɓe ɓen ara, ɓe darna, ɓe tampa. Nduu suudu ndey no daroo, otooje ƴetta siman iwa nokku goo adda. Njanɗe adde, tampere no woodi, sonja no woodi. Moƴƴa non, ɗoo e a heɓude suudu ka fowtotoɗaa. Ammaa non an kadi sonnaajo on tampu ka suudu fii moodi maa, moodi maa yo tampu fii maa an oo sonnaajo on, hara muññoɗon kadi kala tampere ko ari e mun, kala sonjaaji ko ari e ngal dewgal ɗoo, e ngal kala tampere ko ari e ngal dewgal ɗoo, muññoɗaa an gorko on wonaa neɗɗo muññiiɗo. Ko honɗun woni muññiiɗo? Gorko muññiiɗo maa sonnaajo muññiiɗo ka dewgal mu'un, ko sonnaajo mo tawata yottotaako moodi mun ko watta kon fuu. Moodi maa naa ko waɗu maa woo yottoɗaa, ko mettinan maa woo yottoɗaa, ko waɗu maa ko moƴƴaa woo yottoɗaa, haray a muññaaki an sonnaajo on. Si tawii kadi an sonnaajo on, a muññaaki, haray a heɓataa baraaji ɗin. Gorko on kadi ko wano non, ko moodi ɓeyngu maa waɗay maa piiji ɗi tawata ɗin, ɗii ɗoo ɗi haanaa muññagol. An gorko on waɗanaa mo piiji an ko haanuɗaa mo waɗande kon fow, hara a ɗuytanaali mo, ko ɗun woni muñal. Ɗun ɗoo non no manke galleeji buy. Miɗo wasii kala sonnaajo jombuɗo tammun ɗun, wasii an kala sonnaajo jombuɗo maa kala gorko jombaaɗo, konngol moƴƴol, alkalaamu tayyib, wowlugol konngol welngol, wonan konngol ɓeyngu maa. Konnguɗi weltinayɗi ɓeyngu maa. Innu ɓeyngu maa, ndaari hiɗa labaa, hiɗa foti, ndi ko wonɗaa defude no waalanii lan, ɗun ɗoo si mi ñaamii hara miɗo weltii, wonanaa ɓeyngu maa konnguɗi weltinayɗi mo. Innaa ɓeyngu maa hiɗa tampude defaa, hiɗa tampude aynaa koy paykoy, hiɗa tampude dankoɗaa koy paykoy, wonanaa ɓeyngu maa konngol yurmeende, o annda hiɗa yurmaa mo, o annda hiɗa annditani mo tampereeji makko ɗin, hiɗa annditani mo sonndaaji makko ɗin, wowlanaa mo konnguɗi weltinayɗi mo. Alaa e aduna o sonnaajo moƴƴuɗo ɓurɗo ma fewndo ɗoo. Sifa ɗin konnguɗi, e maanaa, maa ɗun wi'aama hiɗa jeyaa e sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen. Ɗawa wonirande ɗun hiɗa jeyaa e sonnaaɓe ɓurɓe moƴƴude ɗe ɓen e nder aduna on nii nii. Fii weltingol mo ka ɓernde makko. O yiɗi wowlugol konnguɗi weltinayɗi ɓeyngu mun. Ko huunde fotunde, ko huunde labaande, ko huunde waɗeteende. Yo gorko sonnaajo on kadi weltin moodi mun. E on hewti e jam, on tampaali, ko honɗun faalaɗon, on lootike, on ɓornike, ɓornee ko laaɓi, fow, maanaa yewtugol e moodi mun, konnguɗi weltinayɗi moodi mun, haray ɗun ɗon kadi sonnaajo kadi no haani ɗun ɗon. Wasiya an on nayaɓo on, khidmatu zawjati li zawjiha, wasiya an nayaɓo on, sonnaajo wonu golloowo, yanngotooɗo ka suudu, tampoowo ka suudu, moodi maa yiɗete. Sa woni golloowo, yanngantooɗo moodi maa, gollanoowo moodi maa, gollana mawɓe moodi maa ɓen, teddina mawɓe moodi maa ɓen, moodi maa yiɗete. Wasiya an jowaɓo on, rahmatu rajuli li zawjatiha. Maanaa gorko no hatonjini yo yurme ɓeyngu makko. O yurmina kadi ɓeyngu makko. Anndita tampere ɓeyngu maa ko woni e tampande ma fii dankagol ɓiɓɓe maa ɓen, e fii lootangol ma suudu, e fii defangol ma, e fii waɗangol ma an gorko hiɗa haani anndude ɗun, yurmeɗaa ɓeyngu maa. Wasiya an jeegaɓo on, hifdul asrar. Jommbindirɓe no haani reenude gunndooji ɗin. An jombuɗo, ko satti woo, ko satti, wata wowlan goreeɓe maa ɓen gunndooji ɓeyngu maa ɗin. Ko satti woo, ko satti. Ɓeyngu maa wanaa haala haala laawol. Wanaa yo fottu e goreejo maa mo weldunoɗaa, o inna maa a jombi, inna yi fuɗɗoɗaa wowlande mo. Ɓeyngu maa ko nii wa'i, ɓeyngu maa ko nii wa'i, haray moƴƴaali. No waɗɗii kadi sonnaajo jommbaaɗo reenugol gunndooji. Miɗo wasii maa an sonnaajo jommbaaɗo reenugol gunndooji moodi maa ɗin. Ko satti woo, ko satti an sonnaajo jommbaaɗo on, hara wowlanaali jiwɓe goreeɓe maa ɓen gunndooji ɓeyngu moodi maa ɗin fes. An sonnaajo on, wata wowlan kala mo welduɗaa gunndooji moodi maa ɗin. Ko satti woo, ko satti. Kala e mo welduɗaa, wata wowlan mo gunndooji ɓeyngu maa ɗin, an gorko on. Kasratul lisan, jeeɗiɗaɓun ɗun, Miɗo wasii kala jombuɗo kasratu du'a, hebbingol du'a. An gorko jombuɗo on hebbin du'a fii yo Allah moƴƴinane ɓeynguure maa nden. Sonnaajo kadi jombaaɗo yo hebbin du'agol yo Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴinan mo ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko. Yo sonnaajo yo du'o, yo o toro Allah yo Allah moƴƴinan mo moodi makko e ɓiɓɓe makko ɓen. No gorko on kadi yo hebbin toragol Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah moƴƴinan mo ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen. Hebbingol du'a ɗum ɗon on manki e ɓeynguure nden e galleeji ɗuɗuɗi. Jeetata ɗum ɗon, al iktharu min dhikrillahi. Hebbingol jantagol innde Allah. Miɗo wasiyo gorko jombuɗo o, miɗo wasiyo sonnaajo jombaaɗo o, hebbingol jantagol innde Allah kala ka wonɗaa. Ko waɗi no ɗum ɗon hebbina moƴƴereeji ɗin e maa, hebbina moƴƴereeji ɗin e galleeji ɗin e ɓeynguure nden. Ko ɗum woni hebbingol wi'ugol astaghfirullah kala ka wonɗaa, maa kala ka wonɗaa wi'a subhanallah, maa kala ka wonɗaa wi'a alhamdulillah, maa kala ka wonɗaa wi'a subhanallah, maa astaghfirullah, maa la ilaha illallah, hebbingol wowlugol ɗum ɗoo no moƴƴina ma, moƴƴinana ma kadi ɓeynguure maa nden. Jeenaya mun ɗum, arrida bil qada'i wal qadar. Miɗo wasiyoo jombuɗo, gorko fow e jombaaɗo, gorko fow, ɓe fow e maɓɓe, miɗo wasiyoo ɓe weltoragol ko Allaahu hoddiran maa kon. Si a jombaama, hiɗa tawa tawra moodi maa ellaaji goo, tawa yiɗaano ɗi, weltoro hoddira ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddiran maa kon. Si a jombii an gorko on, hiɗa tawra ɓeyngu maa piiji ɗi tawata hari a weltoraano ɗi, a yiɗaano ɗi, ko ɗum gomɗin hoddiro ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddiran maa ko moƴƴina. Gomɗingol hoddiro ngol ko moƴƴingol, hara wikkaaki ɓeyngu maa, ɓeyngu maa kadi hara jogitoraaki ma ɗum ɗoo. Gooto e mon fow waawa yaafaade yurme, annda ko hoddiro Allah subhanahu wa ta'ala ko hoddiri, o waɗi hakkunde mum. Wasiya an sappaɓo on, tajannubu tam li kulli ma yughdibul akhar. Woɗɗitagol timmugol kala ko moninta goɗɗo e maɓɓe. An sonnaajo jombaaɗo on, ko yaa woɗɗito, woɗɗitande timmude kala ko moninta moodi maa. Gorko jombuɗo on, ko yaa woɗɗito, woɗɗitande timmude kala ko moninta ɓeyngu maa. Kala ko moninta ɓeyngu maa, woɗɗito. Gorko kadi, sonnaajo kadi yo woɗɗito kala ko moninta moodi makko. 11ɓo on, tajannubul mar'ati kathratu su'ali wa tajannubir rajul kathratu talabati. Sonnaajo kadi yo woɗɗito hebbingol toragol, hebbingol, no anndaa moodi maa ko maa lanndoɗaa mo, maa toroɗaa mo, kono hakkil ɗin. Hawtindiraa ko torotonoɗaa buy, toroɗaa nde wootere maa woolaa nde wootere. Ko wano non kadi gorko on kadi, yo o fanɗin lanndagol, naatugol ka suudu, addanan ndiyam, addanan yardee, ɓannanan ɗum ɗoo, addanan ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo, hara gorko woɓɓe goo no ɗuuɗi kadi ɗum ɗon ka galle, ɓe naatay ɓe fowtotaako, addanan ɗum ɗoo, addanan ɗum ɗoo, addanan ɗum ɗoo. Piiji goo an tigi ɓannan hoore maa. Piiji goo an tigi, immo ɓannanaa ɗi hoore maa, maa waɗanaa ɗi hoore maa, wata innu a fawa e ɓeyngu maa, piiji ɗin ɗi fof majji. Hara na jooɗii tun, addanan ɗum ɗoo, addanan ɗum ɗoo, waɗanan ɗum ɗoo, waɗanan ɗum ɗoo. Haray ko ɗii ɗoo wasiyeeji mi jogii ko mi wasiyotoo ɗoo. Kala jombuɗo e jombaaɗo, ɗii ɗoo wasiyeeji si ɗi tabitii e galle moƴƴay. Haray miɗo toroo kadi ka fermugol yewtere nden ɗoo, sonnaajo fof sonnaajo, yo wakkilo o ɓorno conci lislaamu ɗin. Ɗi lislaamu o yamiri mo ɗin, o suuɗa ɓanndu makko ndun no fof mayru. O ɓorno conci suuɗa ɗi ɓanndu makko ndun fof mayru. Yo toro kadi sonnaajo fof si wi'e ɗum, rentagol ɗii fotooji. Photographe ji maa ko nettata e sifa ɗum ɗoo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Kullu musawwirin fin naar." Si Nelaaɗo kan no maaki hadiis goo, si tawii goɗɗo tirike foto ara yawmal qiyaamati, o inne yo waɗu e ruuhu e on foto mo o tiiri ɗon. Ɗum ɗoo non, hannde, fotooji no tiireede ɗi saakitee ka Facebook ɗi, hara yo jamaa on rento. Yo jamaa on rento. Goɗɗo, na yaa fijjude ɓeyngu maa, tiira foto, jippina Facebook. Jooni waɗi hay lunndotooɓe ɓeyngu mum, jippina Facebook. Ɗum ɗoo no harmi. Maa ɗum yaha e place ji, maa ñaamida e ɓeyngu mum, bugo Facebook, maa longina ɓeyngu mum, tiira foto bugo Facebook. Maa ko nantata e sifa ɗum ɗon, sonnaajo on anndu ko honɗum hanɗa waɗde, piiji maa ko watta kon fow, wata tiiro fotooji maa ko nantata e sifa ɗum ɗon, waɗa ko harmi. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo moƴƴin ngal ɗoo dewgal, o waɗa ngal waɗa ngal barki. Yo moƴƴinan en dewle men ɗen fof. Yo okku, en torike Allah subhanahu wa ta'ala kala sonnaajo mo jombaaka, yo Allah subhanahu wa ta'ala okku mo moodi moƴƴuɗo, kono jomba mo, e gorko moƴƴuɗo mo on jomba mo. En tori Allah subhanahu wa ta'ala kala gorko mo jombaali, yo Allah subhanahu wa ta'ala okku mo sonnaajo moƴƴuɗo mo o jomba. En tori Allah subhanahu wa ta'ala enen jombuɓe ɓen fof, yo Allah waɗu en barke galleeji men ɗi e ɓiɓɓe men ɗen. Kala ɓe jombaali ɓe, yo Allah subhanahu wa ta'ala nenan ɓe no ɓe jombira. Kala Kala jommuɓe ɓen, si Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan ɓe, ɓeydiran ɓe sonnaaɓe kadi moƴƴuɓe. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo yaafan en bakkatuuji men, yo naada en aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.